Jadi kita tuh dapat ini emas ini atau asli atau palsu. Ini kita bawa aja ya, ada surat-suratnya Pak. Iya sih. Kayaknya ini. Halo guys, kembali lagi di YouTube channel kita Cek Ebrek TV. Oke, hari ini kita akan unboxing Ciki berhadiah zaman gadanan zaman now. Oke, sebelum kita mulai videonya, untuk perkembangan video kita, harap subscribe dan like video kita. Ya, jadi untuk unboxing hari ini kita punya 3 jenis Ciki ya. Ini ada Oke Bos, mantap, jangan makan zaman dulu. Lalu ada ini Doraemon, terus ada Ciki yang udah legendaris ini, Ciki Panther. Dengan harga 5.000 satu plastik Ciki Panzer 5.000, Panzer 5.000. Isinya berapa Bang? 10 ya? 10, sekitar 10 ini. Dan ini Oke Bos sama 5.000. Lalu ini berapa? 5.000. Kalau yang ini agak mahal. Ini harganya 17.000. Oh no. Itu total harga 37 ya, 37.000. Oke, untuk mempersingkat. Subrek. Oke, langsung aja kita mulai unboxing. Yang pertama kita akan unboxing Oke Bos. Oke, zaman legendaris banget coy. Kita SD nih. Ini kalau kita jajan harganya 500.000 coy. Nggak tahu harganya. 500.000. Mahal. Kita dapat hadiah kan ya? Hadiah. Dapat nggak Bang? Enak. Ternyata jong coy. Aduh, ini saya buka ya. Jong. Ini 500.000 kan? Iya, 500 rupiah. Kita lihat dapat nggak ya? Oh, ada. Nggak ada coy. Kita taruh dulu ya. Aduh. Kita coba yang satu ini. Ya, rasanya lumayan, nggak jauh beda dari zaman dulu. Buka dulu nih. Oke Bos. Kosong. Beneran ini kalau dulu saya sering dapat banyak. Saya pernah dapat goceng 5.000 rupiah. Saya pernah dapat 10.000 dari. Oke, karena kita tidak dapat hadiah dari Oke Bos, sekarang kita buka semua. Siapa tahu ada hadiahnya. Karena dulu banyak ini hadiahnya. Oke Bos, di mana sudah dapat kita ini. Kita buka satu persatu ya. Ini ada hadiahnya ya. Kosong tuh. Kosong ini. Kosong. Tuh, aku tuh katanya sih nggak beda kayak zaman dulu. Kosong. Batu. Kayaknya nggak dapet nih hadiahnya karena sekarang nggak ada tulisan hadiahnya guys. Udah dapet Bang? Belum. Kayaknya sekarang nggak ada hadiahnya nih Bos. Karena nggak ada tulisan hadiahnya nih. Kosong. Ini yang terakhir ya. Semoga dapat. Wah, aduh. Sekarang nggak ada Untuk Oke hadiahnya. Bos. Ini untuk Oke Bos nggak ada hadiahnya cuy. Oke, selanjutnya kita akan unboxing Ciki Panzer. Apakah akan ada hadiahnya atau akan seperti tadi? Jalan aja. Ini Ciki dari dulu ya. Ya, ini zaman dulu banget ini. Zaman ibu kita SD udah ada ini. Panzer dapat. Wih, gue dapet cuy. Dapat
apa cuy? Gope. Oh, ternyata masih ada hadiahnya ini. Wow. Oke cuy. Wah, ayo panenin dapat. Ini kayaknya bakal dapet cuy. Coba ini satu lagi. Nggak dapet cuy. Oh, kosong cuy. Cikinya itu masih kayak dulu. Terakhir, Ini yang buat terakhir. tinggal bungkus terakhir. Apakah cuma dapat gope? Oh, ternyata satu bungkus kita cuma dapat gope coy. Aduh. Nah, Kita coba yang bungkus kedua ya. ini ada 10 bungkus. Apakah akan dapat lagi atau tidak? Jual pemasukan. Kita coba buka ya. Kayaknya ini dapat di gope lagi cuy. Dulu waktu di warung kita lagi ini nggak dapat. Wah, gope lagi cuy. Wih, dapat. Ternyata sekarang banyak pokoknya. Dan itu dapat ya. Coba. 500 Karena cuy. saya belum dapat. Oh, Kosong ternyata. wah, kosong cuy. Dua terakhir ya. Wah, kosong. Ini yang terakhir. Apakah cuma dapat 1.500? Gimana bang? Ah, Wah, kosong pemirsa. jadi Saya nggak dapat dari cikin. dalam dua bungkus itu cuma dapat 1.500 perak. Berarti sekarang hadiahnya cuma sedikit. Cikin ini nggak kayak dulu. Oke, selanjutnya kita akan buka Ciki Doraemon. Dan kita kedatangan tamu namanya Sepudin, dikarenakan teman kita yang satu lagi pulang. Dia nggak dapat hadiah ya. Langsung aja kita mulai. Ciki Doraemon. Ini harganya kalau di pasaran 2 ribuan satunya. Dan ini adalah cikin yang terakhir kita buka ya. Apakah akan dapat hadiahnya? Kita dapat hadiah. Wow, ternyata sudah dapat hadiah. Wah, ini bang. Harus kita anak nih. Tempelan. Motor-motoran. Luar biasa ini. Wah, dapat stiker. Gambar motor. Saya ragu udah dapat dulu. Oh dia. Oh, stiker lagi, men. Motor, nanti tuh. Wih, dapat motor ninja. Patang pulang. Emas bohongan. Asli ini emas coy, Kayaknya kalung tuh. emas-emasan. 2.000. 2.000. Kayaknya saya nggak dapat uang lagi. Motor lagi ya bukan? Ini gambar, oh buaya dalam tuh. Ini kayak langsing ya. Motor. Ini dapat motor lagi. Gimana? Enggak. Lumayan. Ya, ini ciki terakhir ya. Ninja. Wih, ninja coy. Kita untung besar men. Kita dapat 3 ninja. 3 ninja. Terus foto Stiker. buaya. Bisa dapat stiker motor. Kita dapat motor Harley Suzuki. dan motor Rossi. Saya dapat Jadi kita total hadiah kira-kira 1 miliar. Plus ini bonus buat bayar parkir 1.500. Ini kita tuh dapat ini emas, ini nggak tahu asli atau palsu. Ini kita Kalau bawa aja. ada surat-suratnya pak. Iya sih. Tapi kayaknya ini Buat orang tua tuh. kalian mau lihat gak mau lihat? Enggak. Dikit tuh. Dikit. Ayo. Jadi kalau zaman dulu tuh ini sulap begini coy. Ini akan menjatuh. Oh tidak.
Ini bisa ditebak berapa karat? Berapa bang? Sakarat. Ini kita akan buka aja selanjutnya. Terus ada hadiah motor lagi. Wih, motor. Ini warnanya merah ya. Lihat motornya tuh baik sekali. Wih. Kita buka nih, apa isinya? Motor lagi. Rata-rata mainan anak-anak semua ya. Dan ini tempelan, ini kan buat tempel di motor aja lah. Batak apa? Aksesoris. Kayaknya ini buat tembak-tembakan nih. Wah, ternyata. Dan ini dapat cash Tunai ya, tunai. tanpa usul. Oke, jadi untuk unboxing hari ini dari 3 jenis ciki kita hanya mendapatkan uang tunai 3.500, Uang tunai. terus 4 pieces motor, terus 4 gambar yang ini, dan ini terdapat emas dengan kadar sakarat. Ya, jadi segitu aja. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih.